미토비, 아이 와심다 따코해봐. 나는 그래도 오너래봐. 하, 까리야. 아이나 까리 칼리바. 하, 아이나 까리 칼리노바. 이민 막노 오라바 더도시부. 미는 만에 아이게 아이브로. 하. 아이는 담에 그 가인을 큰 기분 들리다바네. 담모시는 말해 박들이 빌레스 나는 이놈시 오는 것 같네. तामोना लेसनागीदमक्ता फाउरिबा मिनुंगसिदो आइगी थमोइसिदसु चपचाना फाउ अदुबु महाक्से आइगी लोनबी ओइगेना नोखनिबति लेते ngamsu ngamoy ay kanagsu lonabi oiba ngamoy 레스나 거의 홈분에 힘내 보다. 그냥 가볼게. 하, 너는 좀 마부는 시번이나. 마부는 기는 어비는 로션보다 그리 개발해 보게 봐. 아이기 레세바 쿠디마 마가 옛나바디 ngamde adubu 아이기 누바 옛나바디 아이 ngamoy taibang pansida panna pujia jawe haidunsu nupi amatana magi nupa yena se haibada harau harau yarakada nupi lairoye tamo ai mu shibu watpaduna na thamoiduna lamlandi amagi mafam lairamibana natra asuk sangu sahi kaya se ai jibu chongnong nungsidana nungsiba saramibana natra mi amagi awabada matay pangbase matay manawgi mari natradi pangba yadabro pangba yadabro 미토이비 ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ napunjido leikha tarambadagi nabemayna chikhatirakiba natra nangu aigi nungsiba marukne khanduna thajaba kaya thamkibane nangu thajabagidamata aigi nupase nanakta tharakibane aigi tobi manduro nangna ngasi aigi nupada nasa pithokuna aigi nupase nangi oina bonariba nangi damta wasabi aigi chalu songsillaga aigi chalu munna bonariba adusu nangmakna nangi kana laite kana nangbu nungsiruba miyoiba moina nangbu minungsi pouba nangonda pouba minungsi adugi chainasine chainasine ngasi aingonda panglibase 미토이비 ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ sibu lale hairaga yagadro ha sibu lale hairaga yagadro 미토비. aidi noigumna taibang panda chanadaba khak tawro